au chocolat? Sophie, tu fais déjà bisous, hein? Alors. Et alors? Ah, ça c'est... on mange maintenant. C'est midi, on va manger tout le temps, n'est-ce pas? Itadakimasu. Merci Sophie. À ta santé. Ça fait longtemps. Oh oui. 走ってもらいます。maman. Il y a du monde là. Ah bon?
Chérie, Hi. c'est fini? Ouais, pour le ciment, c'est fini. Après mon rôle, c'est ça? Ça reste à creuser. J'ai voulu commencer un peu en bas pour finir le ciment. Incroyable. Tu as demandé?
せーの。いただきます。よいしょ。Bon appétit, c'est pas c'est la sauce. Bien Tu sûr. vas mettre. Mélange du jardin. Oui, oui. Alors, radis japonais. Du jardin. Oui, bien sûr. Et betterave aussi. C'est bon? Bien sûr. J'ai dit hein, déjà. Ah si. Hein. Tu as trouvé? Ça c'est cocon ce côté, blanc. Et betterave c'est mou. Fondant. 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 C'est bon. Chérie, aujourd'hui, il y a des gâteaux aussi. Hein. J'ai vu. Hein. Alors, tu as... Omatase! C'est non, encore, ilただきます。Ok, Bon merci. appétit! Bon appétit, bon appétit. C'est trop bon, hein, je crois. J'ai hâte. C'est bon. Ça c'est radis japonais aussi encore. Radis japonais c'est bon comme le pot-au-feu. Ça rappelle le navet. Navet, oui. Oui, c'est ça. Presque pareil. C'est bon. Mais la quantité de sel, c'est assez non? Oui, ça va. On peut manger demain aussi, hein, chérie. C'est content. Encore deux, toi. Avec le reste du bouillon, tu fais de la soupe. Ah, aucune idée. Bah, peut-être. Tu as bien travaillé, bien mangé, c'est bien. Ensuite, aux pommes de jardin. Bon appétit. Merci. Ah, c'est dur, hein? Vous entendez? Non, c'est pas dur. Bah, fait à la maison. Je te crois que c'est on va manger directement comme ça, plus facile, non? Je pense aussi. Ouais, on va manger directement. Hein. Juste toi et moi. Hein. Pas de problème, chérie. T'as vu, le biscuit il est tout imbibé. Parce que les fruits, quand tu mets des fruits comme ça rend du jus. Après, le biscuit, il est mou. Oui, c'est ça, j'ai pensé comme ça. Mais regarde, c'est assez dur hein, encore. Ah oui, mais...
Biscuit, t'as fait avec quoi? C'est-à-dire quoi? Du beurre, de la farine, c'est comme t'as fait comme un crumble en fait. Beurre, farine, sucre. Oui, c'est ça. Autant de beurre que de farine que de sucre. C'est tout. Donc ce que tu aurais pu faire, c'est un vrai crumble. Crumble. Donc tu mets les pommes au fond, et tu mets le biscuit, tu le mets par-dessus, mais tu le mets petit comme ça. Pas mal. C'est pour ça qu'il a brûlé, tu vois. もう二度としないかな。je ne fais jamais. C'est pas la peine. Pomme est acidulée. Moi, normalement... 5 sur 10. Quoi? 5 sur 10. Deux que moyen. Non, le goût est là, mais... 5点いただきました。Merci. Ça va ça? Non, il m'a donné 5 points. Ça va. On va le manger quand même. Ouais. Maintenant, ça suffit. それでは、total combien de points, chérie? Entrée, plat principal et dessert. Aujourd'hui, sans fromage. 7 sur 10. Ah, 7 points. C'est quoi? Le radis japonais, c'est trop dur. Le saucisson, c'est pas assez... Gradulé est dur aussi. Un peu dur, c'est mal cuit et pas de goût, pas assez de goût. Et puis là, le gâteau, ça va pas. Non, ça se gâteau, c'est dégueulasse. Pas dégueulasse, mais ça va pas. Ouais, ça va pas quand même. Ah, c'est mon père, Sergi. C'est pas grave. ではでは、せーの、ごちそうさまでした。残念でした。こういう日はあるよね。C'est dommage. Au revoir. Ne pense pas, hein, chérie.